الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرادة دازا الصو سندبتا أسويني dalor ba dalorai esoweni deke ruchan fana ba mazi suwambe ze kpo alo esoweni badambe ba mazi se egalo egabalo daza somu dazolo se da lafiya ta de yarada na de umbile zalade bitala tindande Muhammad sallallahu alaihi wasallam razi ina da sahabuwa na maluwan ba kidin ba na sinjin ba na cirin ba na kwata esoro bone da na kudumo enyo da de maluwan di cile da da aljanna da nayo da zedama no bituru law ba mi da pe na mawu ye meji vio eye o meji o mawu ye o ma te bia doki o sebe musa lo nyono be nyiu nyawam kaw mawiye me de soro mbem de soro mi dakpe na mawo ye mi bio chegbo bebe ya yaran na gba pule me prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba pule be sahaba o ebe pume amo ame yi ukplo islam ay cho ame o le kplo egbe yi ame o ja kplo kaka mia vana wondrogbe ya mawu be ya yirani no gba kplo mi mawu ni nani mia nyi paradiso to mogo bia malo wamba chawra so do chona da matera kinana chawra bumburege dika chawra dindi la bawde kalima la ilaha illa allah jamot wonde sir chona da manamre kabadang matede de zona da dang mate amma de dema na gesi suwe da alfawa akida de nasis la ilaha la ma'buda bil haqqi illa allah la ma'bud bil haqqi illa allah la ilaha illa allah kutulum sonar fay ballami botana tuvunum bi hakim la tuvunum fasi sawru kubane anyo dos la ilaha injanzim dama yedemal wantu sulkita kama nyo do ya sonar fay ba anyo dos sonar fay alsina allah ni ge sonar la do fay mala bilanya bisla rubuta bondos la ilaha kam nafi mala mana nyevedi isowarnga kpatambedi ande tezi nyevedi isowarnga lingbedina allah wini gede de sona anyo dos illa allah to le loga nyabisna de allah de isotere njeli bile la ilaha isona rufai pip
yana aya jendo si illa Allah to be de fa si Allah we ni danyi dalla mi botana e so ru ko yelle tele no vitulu law e nyai mi jagbolo egbe ya e yi e nyai yi o gbolo na yi chang gbolo na e yi la ilaha illa Allah e gomede la ilaha gomede ma o de pe mele jipo ma o de pe mele nyingbaji o ja sube le nyatepe meso Allah kemi le subo la ilaha gomeo enti le nyawo be gbogbolo me no gbolo be la ilaha no bonua onponye islam to onpo khosib dobo gbolo wa bere ma o de pe mu le o no be ma o de pe mu le wa e gome be Allah o cha hamu le me eye miabe amo yo flene fiana mi akida tauhida ole gbolo be no gbolo be la ilaha nafiye won o choma wo kenke so dangbe o tutuma wo ke ma wo kenke benko enti o ma ti to telefonu no gbolo potia be illa Allah wa fifia ocho ni emi ona be mawu be nyinyia sona Allah dede eye nyi mawu emi le suboa eye ba modu la nye no gbolo be la ilaha obonu ogbo mawu kenke mulo Allah o chamulo vono gbolo be illa Allah wa obe mawu kenke mawu kenke gbalonyi vo Allah we nyi mawu kiye ejebe wa subo gba pele anokoriya eyeli la ilaha gomeno mawuni na mianya mugobia maluwamba biela nyodo si la ilaha illa Allah bide le zobo ko chofolo o balla wosna wosi wosu chofolo o mabale mu bodokina alijiniya wa o mara bodo kutubo na era bezewa wa bekele so ya ballan wo botana jamo balbar pata bala bale malu wanda da bale malu wanda da bim boze eso wuro kuboni Allahu rike nge sindinye de yontin jele elega sinze son jele bilani Muhammad sallallahu alaihi wasallam anya bis qur'ani da wa mati ayana kadda si inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ay lillahi ta'ala esemu tangoro muzinya do monze so ya molen zikiri musikile nare da banfa esor kiga musikile me da mo zefa nondo mo se tode e mo don do di muchile chajana e mo don do di muchile le zo e mo den ji do di muchile nare esoge musikile woroze ngesi mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin kama mo de wi e mo de we zum wo we zikina bidake na ru ejilnamu bidake luzo bidake jin eso we ejilnamu we zum kimo we zikina e mo de sem se ko na mo so de na eso se ko na mo bidake na to a so we ejilnamu we zuge mo we zi eso wala na mo aleta wendi zuko mo wonyo zuko mo se ko na mo to woroze nge mo se po mo de so sede na mo de to de mo se to na mo po mo jeli na arda ban na so badallam bilo we de si lillahi rabbil alamin aletar nga pata do nge mo se la mo chele esoro pon yel tele no vitu do law no vinyo le khas islam bi khasimi no glo bi la ilaha illa Allah e gombe ma u de pe mu lebe wa sube gba pele no korso Allah ke mi le yo Allah yemi le dogbe dana idi ka oja subo no gbulo nyaaya ndo agba po le etro togbo alo agba ni etro to no gbulo nyaaya mu hebo agba po bere ogba le subo nde ndokusi yo ati yo alijini yo le gba yo mu hiya dobe ko gbulo nyaaya evo
eni o jagba so asubo so pede mountia eni onu na pabu no na pabu eyi mbrobe ya prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam le bro aya de mebede ele gbona ma obe enye Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyebe egbedola gbapele enu yem jawu gbapele nye ba gbe gbapele nye be kuade ma oba simebele le gbebe ga popo me no sito le dogbeda obe sola won ko le wa no le wona megumenyi ma wa meke ya hwe na o amene ma hwe na o oplale ople kokulo ojawu ko jawu kokula agbapele ale obe amekuku eto o ko ku vaya oyi olewu na alo aljini eya olewu na mawu atole me na mawu o mesuba na agbapele ndekpe o no ja subo ma wa ede ka wala subo ke ngbo e ela khobe subo no sonde be subo so pe mawu to amawu ma khwe mile si go me won eye na be eku agbegba pele kuwa mawu ba simebele king bone ape hose asinwa odola nya bele king bone aba yiya me menya me de gba pele ma yo wo complot omno yin gborobe ame ajibi ne ba ke mawu yi na o ba yiya me no you konjia no ji de video ngwana o trona ajibi zide kabeku o ya mawu lobo lava ova kengbone e nonne fofu ntochade ne mawu melo no ma fofu kengbone ola jiwa ne mawu lo o ma jiwo enu kenke mawu lo kengbo va obendudu achi agbeku to wa mawele nyi o ye no va chi no be menyi mawu de ka ola subode mawu be to ape o janwa ame yinye khose toa edu a khose be e ba gbegba pele kuade mawu ba simebele mawu ni na ne mianya biele mu gobi amalo wamba billa nyina nye vey mu gobu ko bongo de wege yenye de fua abi amoso wuru ko bonabete yenye vua kama alada bato tedda banja de fuzu bodo yuta kama bodo mota so ngabe mo so ngango we yenye vua be mo so anya da lokto da balluro biya ka dada ya wodo bacam baluro sibezi ngebe mo so nga baluro nyon daselinda ngoro mbe we diziya ngale laraga sindele sinye de bota silakena asenya jana rinda sina so bedala ngo bedala bere bata so mo ale be bozen lebo tarikin dan da sine naburu anan da sine naburu irki ginya lanjele abi dala do doge esowo bonyo wezu nyana nyazana a nwonveri yedem bas momojo na mazi esowo agunama kama me de disbedeke nar na sobala na shawara ga bogonama esowo gonama esose kunama wa gonama nwulli zinye demba wahala da bedeke nyazala ga nyazana ai edesin tekeyim na bakosin bumbuna era kullama bumbuna era nyoro na bobo worsi nyoro mbele bo worsi deliya biyele bela bugu jodana malwan ba weni mo na teletena endelete to wonyoro de kan yele nye de ko biri na nye biya nan den la bo ba teres lele nya zinge nambele asinye nya zala ziyana ko donna kru wo nyamba ko be chele nar eso wadu na ko dom eso se wazana nya eso se ko nanya bo ba telebele jamo be jare malwan dem la jamo malwan dem bele adada teletena asedo gbode de musibe wa dubu na darana adada teletena asedo gbode de feti dubu na bere adada teletena don gbode de yudu do kwa de chile na bere sa ba na dar kaba de fanada malwan mo na mo itli isumbre kwata se so wendena Allahu wenjeli koy wombre kwata si bibibi dengbinna Allahu ebenahi jamo malwan mo na teletena
anya adletina bide nyede wombire wonjo de fe wombire wonjo de fe e sota sida iman no vi todo law no nyi islam toa odola nyabe agbogba pele kuwa mawu Allah basi mebele mawu Allah basi mebele yewu la nya pome wa wala nya be ne ole won evi ola nya nene esro chan la nya nene ngba va zube gbede kan no va lewa alo kuwa wala gbe ame ya na oku ame ya na e oku agnyawo atasiwa anya be de amede pe me prova hia me amede pe matewu ma o ke prova hia me ile ya eye yawo odo la nya chabe de enu ye la sime na egbe ma we na me nya be de pe na o enu yo la ji o ma po re ma we na npo le po ale ma we na npo ngba va zube ni dolele va tua be henovi ya na mlele do nu npo gawa be ame aleke le nai mle jiga ni mle po ale nu po ga agbro be ame aleke na npo ga fike otasima wule ike ma wule wona o eya obe agbetoy eya obe agbetoy eya obe agbetoy ike ma wule ja wona o de pe mele ma wa te wona wa voye wo va yi me ma te won de pe na o enu ye la jola gbome da ame ya no vitulu lawo la ilaha illa allah ne so asina wa evo o haya mbo haya o ma po ni ye ma wu na mediadi ano vigina o to npo va ma npo na o ma one vimianu gele mo gobi ma lawamba arwa de la ilaha illa allah da gala kadona de kadallan kadona wombiro wonjo de darada wombiro wonjo de darada idan na so wa vanar na jochum biyase ai wanda zisi silla allah ta kilta dangege budokone taga bongone angu budokone be de ke so wo zorozi idali khairge so sole jamo biyele kalima la ilaha illa allah jamo malwamba ande muhammad sallallahu alaihi wasallam siferi da tumbumu de girma na de darajana webe da sali kiyama ka doda abogono yum de timas ba mazi abezali la ilaha illa allah basi sani yarodo besali ide tima bateno la ilaha wongulu de tima boyade mana la ilaha walla yin be kile de tima amma satun ke la ilaha kin kille yin fasiru ojo na kikina tovunum e balak de kenyan galenyan zulumu da yim da kena bagana won bok bondu bambara na la nyabanyan matakakin dalini won birida in yele bagana de biya fezi bida kenyan yadina sa lokacin ce niti na modom alubunka ce niti na modom nyan yadina bo bodo na ba bebem ko don wonkin ke lile bilna isotan ba beze do nyoko dom bawo wo mo no nyo asenye jile ra sotan ba beze la na borbo na trefe nyen jeli so bawo nti na rege hey bi la li chiamore yede la ilaha illa allah tongo vosi ko don vosi nyechi ko don go vosi la akhira kide ko don vosi nyechi ge sei nyan zalin zi ba nyi ge balin ya kida le nyono da ngwa don sallallahu alaihi wasallam su wenu wazna kalima kenna ere de ko bure won bure fulo si so wedi se bengalan ka zo la akhira asuru pon yele tele no vi todo la ilaha benya gbogbolo me ya prophet sallallahu alaihi wasallam bere ame ya ava hon drongbe no so be la ilaha illallah so do balance ji gba so be do iye ube wo so do balance ive gwanjire la ilaha illallah won akpewu e do ibe wo vomena mi se me be la ilaha akpele hon drongbe ori ewe yi o la ilaha le fi menyi enu medede o khosi o khola ilaha ojisi ewe la pa le ale hon drongbe o la pa le won boni va zube la ilaha ko le o le fi ya awe aso duwe awe le nume gbaloa o ma te po ba le hon drongbe aje meja te diji o no fi todo la ya prophète be
ame ye akuli fi enya ye be ja kpolo potia kengbo be la kuwa la ilaha illa allah be ja gbolo bele ya le janna me foyo ebe pume gba pele be vi gba pele sro odi no nya be ni mawulo a ondrogbe anyone va kengbo ne be la vai menene ejibo la ho enya emi gbolo ola ho ejisi ola ho nya won jisi suku vi on le examen o do danya be no duji le examen allah ye ma wa chona gban kengbo adon kube o plan no gia obe gigi asona mawu be mawe lo ebe ji va menene ngbagbo honlo nye ya e wona mu alo chicha na mge aw ola so na mawu enu ye mi le ji won nínú otogbe esubo le islam to domia obe agbe nono anyu obe agbe nono ade ilanyu mi anto mi gbo mi an no vi church tori o gboro na be musulman wa nebe le konji nebe le pe fucha le konji ba batijia no bi abele ke bele do bi alhamdulillah o muda pe na ma ba mi atopotia wa no yomla no o le konji no bi ba ele nene ni no gboro na wa le kekeye o jesi mi gba pe alhamdulillah e galasi alhamdulillah ole chi doba alhamdulillah ole le doba alhamdulillah ejebe la ilaha de nino ejime na minene mi aho eji sinene enu ye ma wule jile mi agbo ewon bele mu go bia malowomba wombira wa leda syria isba malowon ne ba do buwa ne ganyo bozi alhamdulillah ga wontom ba vene lokto waye lenga nyo bozi sa alhamdulillah ba nyo sige vene ganyo bozi alhamdulillah na bi bozi la ilaha ken ke chodo umbe da bele batilna da bele be mi yeli ko ku juni na li ciya mawra e suru ko ne la labi je ko jaw on biday mata ci ko na so da albarka on biday mata de sibda na so ceda jamo la ilaha illa allah e so la dake e so le dege ke de jamo e so le ke de ke de chona ke duniya de sanake de qur'anake e so zada e so la da bele de ko jaw wa sallallahu ma ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh